Цӕгат Ирыстоны мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты хъуыддӕгты комитеты разамынд нӕ республикӕйы журнал «Мах дуджы» кусджыты базонгӕ кодта сӕ ног сӕйраг редакторимӕ. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, дыууынӕм мартъийы литературон-аивадон ӕмӕ ӕхсӕнадон-политикон журналы сӕргъы ӕрлӕууыд Хетӕгкаты Оксанӕ. Раздӕр куыста газет «Рӕстдзинад-ы» сӕйраг редакторы хӕдивӕгӕй. Каст фӕцис Цӕгат Ирыстоны педагогон институт ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты национ хайад. У нӕ телекомпанийы равдыст Ныхасы фӕдыл амонӕг дӕр. Йӕ бӕрны йын кӕй бакодтой, уыцы редакцийы ныртӕккӕ кусы 12 адӕймаджы. Нӕ уацхӕссӕг Брытъиаты Феликс журналыл систа нӕ дарддӕры ӕрмӕг ӕмӕ базыдта, Мах дуг нӕ дуджы цас ахады, уый. Ныры рӕстӕг у дзыллон информацион фӕрӕзты дуг. Уыдонимӕ та рауагъдадтӕн тох кӕнын ӕнцон нӕу. Нӕ республикӕйы периодикон мыхуырӕн рухс кӕм фенын кӕнынц, ахӕм рӕттӕ иу ӕмӕ дыууӕ не сты, фӕлӕ дзы сӕрмагонд бынат ахсы республикон журнал «Мах дуг». Вӕййы къуырийы иу хатт, иу чиныг вӕййы фылдӕр дӕр. Йе ртӕ кӕнӕ фылдӕр куы айкой, уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ уӕй кӕнид. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ирон ӕгъдӕуттӕй ахӕм чиныг кӕмӕндӕр федтон, ӕмӕ дзы ахӕм истытӕ фыст куы уаид, уӕддӕр уӕд уый хуыздӕр уаид. Стӕй хорз адӕмы кой фылдӕр куы кӕниккой, фылдӕр куы фыссиккой. Нӕ алыварс хорз адӕм бирӕ и. Цардимӕ ӕмдзу кӕнын зын у, уый ӕмбарынц журнал «Мах дуджы» дӕр. Ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнынмӕ стыр ӕвӕрӕн цы журнал хӕссы, ууыл майы сӕххӕст уыдзӕн 85 азы. Дзесты Куыдзӕг, Фӕрнион Къоста, Мамсыраты Дӕбе, Плиты Грисы уацмыстӕ дзы фенӕн уыд, журнал фыццаг къахдзӕфтӕ куы кодта, уӕд. Уӕдӕй абонмӕ Мах дуг иузӕрдион у ирон классиктыл. Мыхуыр кӕнӕм ӕмдзӕвгӕтӕ, радзырдтӕ, романтӕ, пьесӕтӕ, уацтӕ Ирыстоны историйы, цардыуаджы ӕмӕ культурӕйы тыххӕй ӕрмӕджытӕ. Журналы фӕрстыл иронау сдзырдтой дунеон литературӕйы классиктӕ. Ирон фольклор адӕмы хсӕн парахат кӕнынӕн журналы хъомыс у ӕгӕрон. Журнал айдӕнау ӕвдыста адӕмы цард, йе вӕрӕн хаста ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнынмӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ йӕхӕдӕг у фӕкӕсинаг. Уый бӕрӕг у ӕрмӕст уымӕй дӕр, ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ фаг зонгӕ не сты йемӕ. Рохуаты чи аззайы, уымӕн та йӕ фидӕн бӕллиццаг нӕ вӕййы. Мӕ фӕндон у афтӕ, ӕмӕ мах дуджы, уый мах дуг абоны боны цардӕли, фӕлӕ ивгъуыд рӕстӕджыты дӕр хъуамӕ равдисой, уырдӕм хаст ӕрцӕуой. Цал азы йӕ фыссыс? Ӕртӕ азы. Ныры онг дӕр мах дуг уыди ахсджиаг ӕрмӕг лӕвӕрдтой, уыдис дзы. Ӕмӕ йӕ рын та, чи зоны, ну, фӕныфсджындӕрӕй кӕной, ома абоны цардӕн йӕ мидис цы у, уый алы хуызы дӕр ӕй равдисӕд. Ныртӕккӕ мах дуг арӕхдӕр кӕсынц сфӕлдыстадон интеллигенци, культурӕйы кусджытӕ ӕмӕ ацӕргӕ адӕм. Журналы уӕззау уаргъыл ма ноджыдӕр бафтыд. Азӕй-азмӕ йӕ тираж кӕны къаддӕрӕй-къаддӕр, кӕд ӕмӕ ирон дзырды фарн хъахъхъӕныныл архайы, уӕддӕр. Хуыздӕр тынг дзӕбӕх у, алцыдӕр дзы тынг дзӕбӕх у, йӕ гӕххӕтт дӕр хорз у. Фӕкӕсын. Рагӕй дӕр мах дуг хорз журнал у ӕмӕ дзы цы материал вӕййы, уыцы материал адӕмӕн необходимо. Цы дзы мыхуыр кӕныс, уый нӕ зоныс? Нӕ. Хъусгӕ йӕ фӕкодтон, фӕлӕ цы кӕныс, уый нӕ. Уӕхӕдӕг ӕй фӕкӕсут, уӕхӕдӕг ӕй рафыстат? Нӕ, афтӕ стӕм хатт. Зонгӕ куыннӕ кӕнӕм. Исахӕн зонгӕ кӕнӕм зӕвгӕтӕ, уацмыстӕ, алы диссӕгтӕ, алы ирон хӕдзары хъуамӕ ахӕм журнал. Журнал «Мах дуг» зӕгъгӕ, искуы фехъуыстай? О, кӕддӕр фехъуыстон. Фӕлӕ дӕхӕдӕг никуы кастӕ, никуы федтай, нӕ? Нырма нӕ. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ цавӕр журнал у, цы дзы мыхуыр кӕнынц? Новости-то, кашката. Журналтӕм нӕ фӕкӕсын. Уже мӕ къухтӕм уже нӕ хауынц. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ журнал йӕ ахадындзинад фесӕфта нал, нал. Ну, зӕронд адӕм, адӕм вообще фӕрсы сӕ кӕсы, фӕлӕ, ну, молодежь нӕ кӕсы, нӕ фӕкӕсы журналтӕм. Уже телефонтӕ алкӕмӕн дӕр йӕ къухты и мӕ Цӕмӕ ма хъӕуынц журналтӕ? Журнал Мах дуг фехъуыстай? Ахӕм Уӕдӕ? Цы дзы зоныс, цавӕр? Цы журнал у, цы дзы мыхуыр кӕнынц? Иронау, уырыссаг ӕвзагыл? Мах дуг ирон журнал, рагон журнал. Гыццыл лӕппу куы уыдтӕн, уӕддӕр ма уыдис Мах дуг. Рӕстӕджы ма хъӕуынц журналтӕ, исчи сӕ пайда кӕны, исчи сӕ кӕсы? Раст куы зӕгъон, уӕд нӕ кӕсын ӕз журналтӕ, газеттӕ, кӕсын интернеты. Фӕсивӕд та? Фӕсивӕд дӕр афтӕ, мӕнӕ иууылдӕр уыцы гаджетты, уыцы девайсты. Фехъуыстам, но... Фысгӕ йӕ никуы кодтат? На. Уӕд дӕумӕ гӕсгӕ дзы цы мыхуыр кӕнынц? Честно сказать. Уырыссаг ӕвзагыл ӕви ирон ирон ӕвзагыл? Насколько иронау уыдис. Журнал цӕуы мӕй иу хатт, йӕ уӕй кӕнын аргъ у фӕндзай сомы, йӕ тираж 1000 экземпляры. Фӕлӕ уыдоныл дӕр йӕхи ничи мары. Суанг ма иуӕй-иу киосктӕм фӕйнӕ иу экземпляр йеддӕмӕ не рбаласынц, уымӕн дӕр йӕ агурӕг нӕй. Хорз уаид ӕмӕ ӕрыгон фӕлтӕры руаджы уыцы нымӕц зынгӕ куы фӕфылдӕр уаид. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты хсӕн ӕрфарст куы сарӕзтам, уӕд ӕй бамбӕрстам, мыхуыры фӕрӕзтӕн нырыккон информацион фӕрӕзты ныхмӕ тох кӕнын у тынг зын. Уымӕ гӕсгӕ журнал «Мах дуг» дӕр кӕсынц стӕмтӕ, уӕлдайдӕр фӕсивӕды хсӕн. Зын у ахӕм хъуыдыйыл хӕст уӕвын ӕмӕ журнал рӕстӕджыты арф аныгъуылдзӕн. Электрон фӕрӕзтимӕ журнал цы тохы бацыд, уырдыгӕй йын уӕлахиздзауӕй рацӕуын зын уыдзӕн. Фӕлӕ уӕддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, мах дугӕн йӕ ног дуг дӕр кӕд искуы ралӕууид. Брытъиаты Феликс, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.